Once again, iti mapupukaw nga kaanakan ni Apo Bongbong Marcos sa Ilocos, Miss Amy Marcos. Tunggal hingga makikita sidong sa bali naragsakay aduan tuy puso kasaman ludugan na ket ang panaas at lading ito'y riknak kagunuma ipalagip kanyak nagidirag sa ken adungarapaan yung kasaman angin biyag ko naglabas ket di samit na nagbalin ana sa sika awanin ti sa bali nga gikot ayat ko ang nasuti dito'y sidong ko agsubli ka kadin taintan tong balen dagiti karing hindi nga tan biyak ko malunag day tarik nam pakaasik keng ka ket ingka ingtingen ang wempiak ko abur-uray to'y puso tasikan na alit sa bali ngay patek ko wempiak ko nupay awan karitidan na iti ka anuman di kanto isukat tas ikalaeng pingkarik nga ayate iti agnanayon ingat tong paltanen ket numang ipalagip kanyak nagidirag sakta ken adungarapaan yung kasaman angin biyag ko alaglabas ket di samit na nagbalin ana sa sika awanin ti sa bali nga gikot ayat ko ang nasuti dito'y sidong ko agsubli ka kadin taintan tong balen dagiti karing hindi nga tan biyak ko malunag tayo tarik nam pakaasik keng ka ket ingka intingen ang wempiak ko abur-uray to'y puso tasikan nawan ti sa bali ngay patek ko tasikan nawan ti sa bali ngay patek ko